Ki pe dir lekip, mo espere zot bien. Bienveni dan nou nouvel emision pou Mandjou ki apel Ti Bidze. E zordi, avek nou, nou ena Vincent. Vincent, ki pozision? Ki manier, korek to mem? E la, an plas. Bon, mo explik twa Ti Bidze ki ete sa. Ki ete sa? Ok? Konsep la bien sinp. Wi. Mo pou donn twa enn ti lanvlop. Ok. Ladan ena enn ti bidze. Oula, ok. Ok? E twa, to bizin rod 3 a 10 lartik ki pou ed mwa dan lakwizinn. Me fasil! To pare? Kot Mandjou la, nou pou gagn sort gagn zafer, nou ale. Ale, go! Alor, Yanesh inn demann mwa pou rod bann prodwi pou fasilit so lavi dan lakwizinn. Donk, mo pe kalkil bann zafer ki ed bann, kouma dir, al pli vit dan koup ingredian, stok bann zafer dan frizider, bann istansil, et cetera, et cetera, ki kapav rann lavi enpe pli pratik. Nou al chek sa. Nou koumans par enn veggie slicer, kouma dir, to fer frak koumsa, tou slice direk dan enn ti bwat ladan, se mari pratik avek sa grater la. Sa mo ena li lakaz, to ena plizier soz, to kapav rap fromaz, rap legim, et cetera, et cetera. To tourn manivel, tourn, tourn manivel, e tou e rape direk, fasil. 2 minit 4, rap fromaz. Enn ti manual cutter a selman 150 roupi anplis. To kone sa bann cutter, to fer rik, rik, koumsa, li koup, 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 koup tou. To pa bizin koup nanye, to pa bizin koup to ledwa nanye. Super. Ti vacuum sealer a 725 roupi. Sa, se zenial pou stoke lezaliman. To kapav, kouma dir sa, fer enn stokaz ermetik de to bann laviann, bann sosis, bann zafer, bann aliman. A selman 725 roupi, twa. Kontigne, hein. Ale, Vincent, montre mwa enpe ki to'nn pran pou mwa. Alor, mo'nn pran enn ta zafer, mo'nn fini dir twa, hein. Alor, sa deza, se enn grater ki to poz lor latab. Waw. Avek enn ti manivel, to tourne la, li rap tou to bann zafer. Mo ti trouv sa lor TikTok. Wi, e mwa, mo ena li lakaz, se super pratik. Wi. Mo ena enn vacuum sealer. Vwala. Non, me li vre sa? Non, li pa vre. Mo ena li dan mo lame, me li pa vre. Non, non, me mo ti panse, existe sa, teknolozi super for. Answit, waw, ena enn knife sharpener pou to sharpen to bann knife, tou sinpleman. Ben wi. Mwa, mo zis pran de kouto, mo fer koumsa, apre li pa marse. Tou sa la bizin explik li. E answit, to ena enn manual cutter. Ah wi? Se ki to ris lakord, fer rik, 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 rik. Ah wi. E li koup, koup bann zafer, li chop, chop li. Waw. Se ase pratik, se tre pratik. Mo kapav koup mo lay, fer lasos lay, oh, ha. Exakteman. Wi. Mwa, mo fer lasos lay avek sa. Aster la, to kone parfwa, to pou lav vesel, to pou lav bann karay, tousala, pou to pa kone kosa to pou met li. Pena plas. Me la, ena enn pan organizer. To met tou bann pan, ni pan, to met tou. Zou, zou, zou. Vwala. To met tou lor organizer la. Wow, ok, I like that. E anfin, enn ti veggie slicer. Get sa, to pa bizin koup to zonion, apre to plore, apre to fer enn ta dezord. Ah, me sa si. To met tou ladan, to fer rak. Baw, fer to salad. Tou rant dan sa ti bwat transparan la. E sa si, mo konn trouv sa lor TikTok. Vwala, me ena li isi chez Mandjou. Extraordiner, non? Mari nice. Ale, be, aster, real question. Real question, se ki mo pa'nn gagn okenn lanvlop. Zot koz manti dan sa lemision la. Non, me dialog la, sa. Ah, dakor, se enn lanvlop imaziner. Go with the flow, ale. Non, me... Wi. Non, me the real question, konbien to'nn depanse pou sa? Eski to ti under budget, over budget, swa zis pou zis low budget? Alor, be, nou get le total, mo krwar nou'nn depans 2125 roupi. Nou ekrir li la. Ah, la sa. 2150, inn ekrir. 2150, to'nn depanse. 2150, mo'nn depanse. E what was your budget? Le bidze dan lanvlop ki zot inn donn mwa, imazinerman, sete 3000 roupi. Wow, under budget. And well under budget, get tou seki mo'nn gagne pou 2000. To ti kapav pran ankor enn ta zafer la, to'nn pran zis enn, to pa ti kapav pran ankor zafer. To regardan, hein? Non, non. To ena toupe, al fer to shopping, Mandjou, to mem. Korek sa. Inkrwayab. Parski ki fer kot Mandjou? Nou gagn tou. Ale. Exakteman. Mo pran tou mo bann zafer, mo ale. Mersi, Vincent. Ala mo panie vid aster, mo bizin reranpli li. Ale. Kouma zot trouve, kot Mandjou ena zis tou. Mo retrouv zot dan enn lot epizod avek enn lot guest. Dir mwa an komanter ki zot anvi trouve. Kote dekorasion, kote saldebin, kote pa kone mwa, rido, avek dir mwa osi ki guest zot anvi trouve. Nou zwenn.